Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa asyrafil bariyat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Yang saya hormati Ketua Masjid At-Taqwa, yang saya hormati semua pengurus-pengurus, alim ulama yang mungkin saya tak sebut satu persatu namanya, yang saya hormati juga tim Baba TV, dan yang saya hormati muslimin dan muslimat yang hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita yang hadir ini termasuk daripada golongan hamba Allah yang sentiasa mendapat rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala masih berikan kita kesihatan dan juga kesempatan. Kesihatan dan kesempatan. Ramai orang yang sekarang ni sihat tapi tak dapat kesempatan untuk hadir ke rumah Allah melaksanakan fardu maghrib berjemaah. Ya. Dan ramai juga orang yang boleh datang ke rumah Allah tapi tak punya kesempatan untuk duduk dalam majlis ilmu. Tapi alhamdulillah, kita pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala berikan kita kesihatan dan juga kesempatan untuk duduk dalam majlis ilmu menunggu datangnya Isyak, yang mana Nabi SAW sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang menempuh suatu jalan untuk mendapatkan ilmu, maka Allah akan mudahkan jalannya menuju syurga. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam hari ini dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di surga Firdaus hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam beberapa minggu ini kita disibukkan atau dikejutkan dengan suatu berita yang sangat memilukan dan menyedihkan, yaitu tentang keadaan saudara kita di Palestin. Walaupun jaraknya jauh daripada kita, jarak tempatnya jauh daripada kita, tetapi sebenarnya ia dekat dengan hati kita. Sebab kita dengan mereka diikat dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Namun keadaan mereka sekarang sangat memprihatinkan, sangat menyedihkan. Di mana ahli keluarga mereka dibantai. Ada yang anak-anak kecil seperti ini tak berdosa dibunuh. Dan ada yang sudah dibunuh pun dah mati pun dicucuk-cucuk pakai senjata. Dan ada yang dah mati pun diketuk lagi pakai senjata. Ada orang-orang tua yang tak bersalah, orang-orang tua yang lemah pun dibunuh. Ada wanita-wanita yang suci dihilangkan kehormatannya. Banyak lagi keadaan-keadaan yang menimpa saudara kita di Palestin sana. Oleh sebab itu, pada malam hari ini tema yang akan kita kongsikan, yang akan kita bincangkan, iaitu tentang apa yang engkau siapkan untuk saudaramu di Palestin. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mendengar berita menyedihkan daripada saudara kita di Palestin, ada beberapa umat Islam menjadi beberapa golongan. Maknanya umat Islam terbagi menjadi beberapa golongan.
Yang pertama, ada golongan orang yang terlampau semangat tanpa ilmu. Ketika dia mendengar keadaan saudara mereka di Palestin, mereka semangat, jos. Semangatnya menggebu-gebu sehingga mereka katakan, jom kita siapkan bekal, tinggalkan ahli keluarga, siapkan dana, pergi ke sana berjihad. Kononnya mau berjihad untuk solat subuh berjemaah pun berat. Biasanya memang orang yang terlampau banyak cakap ini adalah seperti tong kosong nyaring bunyinya. Semangat, semangat, semangat. Tapi nyatanya untuk solat subuh pun susah. Untuk solat 5 waktu berjemaah pun susah. Bagaimana mungkin dia akan tinggalkan ahli keluarganya, tinggalkan pekerjaannya, berjihad ke sana? Okey, ini golongan yang pertama. Namun ada juga golongan manusia yang kita sungguh memprihatinkan, menjedihkan, di mana mereka punya mindset yang salah. Apa golongan itu? Di mana apabila mendengar saudara mereka yang ditindas, dijajah di Palestin, apa yang mereka katakan? Itu bukan urusan saya. Itu bukan urusan saya. Biarlah mereka mati, biarlah mereka terjejas, biarlah mereka dijajah. Kita tak perlu ikut campur dengan urusan negara orang lain. Cukup urus negara kita, cukup urus negeri kita. Ada orang punya mindset seperti ini, jemaah. Ada orang punya mindset seperti ini, fikiran seperti ini. Yang penting kita ada kerja, yang penting kita ada income, pendapatan, ada uang masuk, ada rumah tempat tinggal, yang penting ada isteri dan anak selesa, isteri dan anak happy, gembira, ada uang, cukup makan, boleh sekolah, it's okay, itu sudah cukup. Orang lain tertindas, orang lain dijajah, orang lain dibunuh, itu bukan urusan saya. Ini golongan manusia yang kedua nih. Ada kan? Manusia-manusia yang tak peduli dengan keadaan saudaranya di Palestin. Jemaah yang dikasihi oleh Allah, musyrif saya, supervisor saya, apa bahasa kitanya, dosen pembimbing untuk S2 dan S3, beliau ini adalah orang Palestin. Beliau adalah orang Palestin. Guru saya orang Palestin. Di antara guru saya adalah orang Palestin. Namanya Profesor Dr. Radwan Jamal Al-Atrash. Beliaulah membimbing tesis saya dalam bidang tafsir Al-Quran. Dan kemudian senior saya yang bernama Ash-Shukukani, beliau sekarang pun orang Palestin juga di Turki. Sekarang lagi di Turki. Kemudian ramai daripada kawan-kawan saya yang sama-sama belajar ambil S3, semuanya ramai daripada orang Palestin. Sebelum kejadian perang sekarang ini, orang Palestin memang selalu menyakiti orang Yahudi, orang Israel selalu menyakiti saudara-saudara kita di Palestin. Orang Yahudi selalu menyakiti saudara-saudara kita di Palestin. Sebelum perang yang baru-baru ini. Apa yang mereka buat, jemaah? Orang Palestin tak dibenarkan, tak diizinkan datang ke Masjidil Aqsa. Tak diizinkan datang ke Masjidil Aqsa. Padahal Masjidil Aqsa itu tanah mereka. Tak diizinkan. Kalaupun mau datang pergi ke Masjidil Aqsa, itu pun kalau umur 60 tahun ke atas. Dan itu pun belum tentu selamat. Anak-anak kecil belum tentu diizinkan. Yang bujang-bujang, yang muda-muda tak dibenarkan langsung untuk pergi ke Masjidil Aqsa. Kalau semangat juga mau masuk, siap-siap kena tangkap. Jemaah, orang kalau sudah ditangkap oleh tentera Israel, apa yang tentera Israel buat kepada orang Palestin? Yang mereka buat, ini sebelum perang nih. Ini kalau negara-negara masih tak perang. Sebab Palestin dengan Israel ni, dia selalu konflik, damai, gencatan senjata, konflik, gencatan senjata, kan seperti itu kan? Panas, sejuk, panas, sejuk, panas, sejuk. Sebelum panas sekarang ni. Kejadian seperti ini. Apabila seseorang
seorang orang Palestin ditangkap oleh siapa? Oleh tentera Israel, mereka akan dimasukkan ke dalam jail, ke dalam penjara. Dan di dalam penjara itu, mereka disebat, mereka dicambuk sampai keluar darah-darah mereka. Dan darah ini memercik ke lantai-lantai dan ke dinding dalam penjara. Ketika orang Palestin ini dalam sakaratul maut, dan darah-darah itu memercik, adakah darah itu dibersihkan? Tak. Darah kalau tak dibersihkan, satu hari akan bau amis. Betul tak? Akan bau amis, busuk. Maka ketika itu didatangkan oleh tentera Israel ni anjing-anjing hitam yang besar tu, yang tak diberi makan beberapa hari. Tak diberi makan beberapa hari, dibawa ke penjara tersebut. Dan anjing yang dalam keadaan lapar mencium bau amis, bertambah garang anjing tu, dan dilepaskan anjing tu ke dalam penjara. Apa jadinya jemaah? Maka anjing tu garang, memakan, menggigit orang-orang Palestin yang ada dalam penjara. Kenapa dia tak tembak terus orang Palestin mati? Settle cerita. Tak, dia tak buat seperti itu. Sebab kalau ditembak orang Palestin mati, mereka tak suka. Mereka nak menganiaya orang Palestin. Bagaimana caranya? Biarlah digigit oleh anjing tu sedikit-sedikit, lama-lama mati. Itulah yang mereka suka. Dan bahkan jemaah, mereka juga tak segan untuk menganiaya wanita-wanita yang lemah. Wanita lemah pun mereka tarik. Mereka tarik masuk dalam penjara. Apa yang mereka buat dalam penjara tersebut jemaah? Ditarik kehormatan. Maaf, diperkosa mereka. Dan itu bukan satu yang memperkosa, bukan satu yang menarik kehormatannya, beramai-ramai. Dan ketika wanita itu sakaratul maut, maaf, dicucuk kemaluannya dengan pistol, dengan senapan, duduk mati. Lalu dibiarkan mayatnya dimakan oleh anjing-anjing lapar. Jemaah yang dikasihi oleh Allah, andaikan keadaan itu berlaku, kita sendiri yang mengalaminya. Andaikan wanita yang diseksa itu adalah emak kandung kita, adik ibu kita, atau anak perempuan kita, apa yang kita rasakan? Andaikan itu kita sendiri yang mengalami. Andaikan yang diseksa, yang disebat itu adalah abang kita, anak kita, adik kita, ayah kita, apa yang kita rasakan? Lalu semua orang menonton tanpa membantu. Ketika keluarga kita diseksa, dijajah, lalu orang semua menonton. Apa yang kita rasakan ketika itu? Jemaah yang dikasihi oleh Allah, untuk peduli kepada Palestin, tak mesti menjadi seorang ulama, tak mesti menjadi seorang alim, tak mesti hafal Al-Quran, tak mesti menjadi seorang Muslim, tak mesti hafal hadis beribu hadis. Cukup menjadi manusia yang punya hati nurani, itu pun sudah cukup. Kalau tak punya hati nurani, walaupun seorang ulama sekalipun, hafal Quran, hafal hadis, maka dia tak akan tersentuh mendengar kisah-kisah saudara kita di Palestin, jemaah. Saya mendengar cerita-cerita daripada kawan-kawan saya yang di Palestin tu, menangis saya. Hasbuk, cukup, kata saya. Tak payah teruskan, gitu. Lesh takhaf, kata dia. Kenapa? Takut ke dengar macam ni, kata dia. Yang seperti ini dah biasa di telinga kami, kata dia. Dah biasa di telinga kami. 10 tahun saya bergaul dengan orang Palestin, jemaah. Guru saya tu Radwan Jamal Al-Atras, 10 tahun saya dengan beliau. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, cukup manusia yang mempunyai hati nurani. Nabi SAW sabdakan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seorang muslim, walaupun dia rajin solat, walaupun dia solat berjemaah, baca Quran, khatam Quran sekali 3 hari, berzikir selalu, berselawat banyak kali, tapi tak peduli dengan umur muslimin, dengan keadaan kaum muslimin, maka kita bimbang, kita risau kalau sebenarnya dia bukanlah orang beriman, tapi dia adalah orang munafik yang mempunyai casing seperti orang beriman. Jemaah, andaikan yang diseksa ini orang non muslim,
ada satu kerajaan, ada satu negara yang dipimpin oleh raja kafir. Dipimpin oleh kerajaan kafir. Rajanya, pemimpinnya kafir. Rakyatnya majoriti kafir. Lalu kerajaan ini, negara ini ditindas, dizalimi, dijajah. Anak-anak mereka dibunuh. Ini orang kafir nih. Adakah boleh kita hanya setekat menengok? Oh, dia kan bukan satu akidah, biarlah dia mati. Dia bukan satu akidah dengan kita pun. Adakah boleh seperti itu? Andaikan di sini ada orang Hindu, orang Kristian yang kecelakaan di sana, yang kemalangan, kecelakaan, ditabrak mobil contoh. Ketika tabrak mobil, biarlah dia kan bukan orang Islam, biarkan begitu ya. Adakah seperti itu keyakinan kita? Jawabannya tak. Jawabannya tak. Walaupun yang diseksa tersebut, walaupun yang dijajah, walaupun yang teraniaya itu orang non-Muslim, kita tak boleh tutup mata. Kita kena bela mereka. Kita kena jaga mereka. Kita kena sokong mereka, jemaah. Dan ini tak dilarang dalam Islam. Lihat Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Mumtahanah ayat 8 dan ayat 9. Kata Allah Subhanahu wa taala, "La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim." Allah tidak melarang kalian untuk berbuat baik kepada orang non-muslim, tak dilarang. Kalau ada orang non-muslim, kita baik dengan mereka, tak dilarang. Kalau orang non-Muslim itu adalah orang non-Muslim yang tak memusuhi kalian, tidak memerangi kalian, tidak mengusir kalian daripada kampung halaman kalian. Kalau kalian berbuat baik kepada mereka, tak dilarang dalam Islam. Innama yanhaakumullahu 'anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajuukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum. Yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah berbuat baik kepada orang kafir, kafir harbi. Kafir yang datang menyerang umat Islam. Kalau dia dalam keadaan susah, kita tak boleh kasihan mereka. Kita serang sampai habis. Sebab mereka kafir harbi. Kalau kafir yang biasa, kita boleh simpati kepada mereka. Kita boleh empati kepada mereka. Boleh. Dan ini tak dilarang dalam Islam. Kalau kepada orang kafir pun kita kena simpati, kena empati kepada mereka, apatah lagi kepada orang mukmin. Bahkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda apa? Al-mu'min lil mu'min kalbunyan. Seorang mukmin dengan mukmin yang lain seperti satu binaan, seperti satu bangunan. Yashuddu ba'duhu ba'dah. Yang saling kuat menguatkan antara satu dengan yang lain. Wa syabbaka asabi'ahu, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyelang jari jemari dia sambil berkata, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Siapa yang menunaikan hajat seorang muslim, saudaranya yang muslim, maka Allah akan tunaikan hajatnya. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah akan menolong seorang hamba selagi hamba tersebut suka menolong saudaranya. Di sini dari hadis ini kita faham, jemaah, bahawa ciri-ciri orang beriman adalah caring, peduli, simpati, empati kepada saudaranya lain yang tertindas. Ditambah lagi hubungan kita dengan Palestin, bukan hanya satu akidah, tapi di sana terletak kiblat kaum muslimin, yaitu Masjidil Aqsa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tashuddu rihal illa ila thalathati masajid. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, wa Masjidil Hadza, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu bersusah payah untuk pergi bermusafir kecuali kepada 3 masjid, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa dan masjidku ini, yaitu Masjid Nabawi. Masjidil Haram di Mekah, Masjidil Aqsa di Palestin, masjidku ini di Masjid Nabawi. Bermakna di situ ada ikatan yang kuat kita dengan Palestin. Namun yang sangat menyedihkan itu yang saya sebutkan tadi. Ada golongan-golongan manusia, ada golongan-golongan orang yang munafik, yang mereka hanya pentingkan diri mereka sendiri,
Mereka tak peduli, biarlah negara itu konflik, yang penting negaraku aman. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kategori yang kedua. Ada juga jenis manusia, jenis kaum muslimin yang bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dia bersaksi, tapi ketika mendengar Palestin, dia sebenarnya adalah orang yang penakut, orang yang munafik, yang sebenarnya tidak suka dengan orang Islam, tapi ketidaksukaannya itu dibalut dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia katakan apa? La zawalud dunya ahwanu 'ala Allah min qatli mu'min bighairi haqqin. Memang hadisnya sahih. Hilangnya dunia ini lebih ringan di sisi Allah daripada hilangnya nyawa seorang mukmin tanpa hak. Pernah dengar hadis ini kan? Hilangnya dunia ini di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih ringan berbandingkan dengan hilangnya nyawa seorang mukmin. Jemaah, kalau seandainya dunia ini lebih ringan hilangnya daripada nyawa seorang mukmin, apatah lagi hilangnya Palestin, kata dia. Lebih biarkan saja daripada ramai orang-orang Palestin yang terbunuh di negara mereka sendiri, maka mengalah saja dengan Yahudi, kata dia. Mengalah saja dengan Yahudi, pergi saja, tinggalkan Palestin, hijrah ke tempat yang lain. Biarlah Palestin itu dirampas, dirompak oleh Yahudi, ambil saja semuanya. Jangankan Palestin, katanya. Dunia ini hilang lebih ringan daripada orang mukmin, nyawa seorang mukmin. Bukankah sekarang bukan satu nyawa mukmin, tapi ramai orang mukmin yang terbunuh. Nampaknya baik kan? Statement ini nampaknya caring, peduli dengan nasib orang mukmin, padahal sebenarnya orang ini adalah orang munafik. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika di Mekah, Nabi sallallahu alaihi wasallam terpaksa dikeluarkan daripada Mekah demi menyelamatkan agama Islam yang mungkin 13 tahun di sana berdakwah tak boleh lagi. Akhirnya Nabi hijrah ke Madinah. Ketika Nabi SAW hijrah di Madinah, adakah orang kafir tinggal diam? Tak. Mereka berusaha membunuh Nabi. Mereka berusaha mengeluarkan Nabi daripada Madinah juga. Maka pernah terjadi perang besar. Orang kafir, di mereka mengumpulkan kaum yang besar, dan kaum tersebut digelar dengan namanya Ahzab, sehingga ada dalam Al-Quran namanya surah Al-Ahzab, dan perang itu dinamakan dengan perang Khandaq, dan terjadi pada tahun 5 Hijriah. Jemaah, ketika setiap kali perang, adakah Nabi SAW katakan, ya ngalah sajalah, biarlah, daripada kita dibunuh, kita pindah aja ke negeri lain, kan bumi Allah luas. Ngapa harus pertahankan Madinah? Pergilah ke negeri lain. Tapi tidak boleh seperti itu, jemaah. Jemaah, negara ini dah berapa lama dijajah? Berapa lama negara ini dijajah? Belanda berapa tahun jajah? 350 tahun? 350 tahun. Jepang? 3,5 tahun. Sebelum Belanda? Portugis. Berapa tahun? Tak tahu. Portugis tak tahu. Belanda 350 tahun. Jepang 3,5 tahun. 350 tahun, jemaah. 350 tahun. Palestin dijajah mulai daripada 1946. 1946-47 sampai sekarang. Maknanya tak sampai 100 tahun. Lebih lama negara ini dijajah daripada Palestin. Betul tak? Cuma Palestin sekarang dah ada kamera, dah ada sosial media, kita tahu keadaannya. Zaman dulu ada kamera? Tak. Pernah kita mendengar keadaan-keadaan mereka, tahu nenek moyang kita? Cuma dikasih oleh Allah 350 tahun. Sekarang saya nak tanya, ramai daripada orang sini, orang negara ini yang mengaku kebal. Tahu kebal? Tak.
kena parang, tak mempan, tak luka, tak luka. Soalannya 350 tahun mereka dijajah, kemana orang-orang ni? Kemana orang-orang yang kebal ni, kemana dia ni? Saya orang kalau mengaku kebal, kalau dia mau pergi ke Palestin, pergilah ke Palestin, lawan Israel, biar dia sendiri, keselamat orang Palestin kan? Biar di sini aku kebal, lawan sendiri orang Palestin, orang Israel tu. Syahid. Tapi dia takkan mati sebab dia kebal. Tapi ternyata tak ada yang berani. Tak ada yang berani. Percayalah. Kalau ada orang-orang yang ngaku kebal, dia berani, kita boleh kumpulkan dana, suruh dia berangkat. Cukup dia sendiri lawan Israel. Tak perlu orang Palestin. Kita suruh Palestin, kalian mundur. Ni, satu orang ni, orang Indonesia ni kebal. Bagi dia lalu. Lawan Israel. Tapi tak pernah berlaku seperti ini jemaah. Jangankan lawan Israel, 350 tahun negara ini dijajah. Ke mana mereka ni? Jemaah, dulu kita lihat bagaimana para ulama-ulama kita, sultan-sultan, raja-raja, pemimpin-pemimpin kita, atuk-atuk kita, nenek kita dulu mempertahankan negara ini. Bahkan sampai di antara mereka ada yang tak makan satu hari, ikat perut. Dan itu atuk saya masih lagi cerita seperti itu. Bayangkan kalau ada orang mindset seperti ini, kalau ada mindset daripada nyawa orang Islam terbunuh, lebih baik orang Indonesia ni pergilah hijrah ke negara lain. Biarlah negara ini dikuasai oleh Belanda. Pada hari ini jemaah, pada hari ini mungkin tak ada satu jengkal pun tanah kita dapat. Betul tak? Sebab atuk nenek kita dah pada pergi dah. Dibagi negara yang besar ini kepada orang Belanda. Tapi tak. Atuk-atuk kita dulu, raja-raja, sultan-sultan dulu, ulama-ulama dulu siap mempertahankan, bahkan mempertahankan nyawanya demi mempertahankan negara ini. Yang alhamdulillah anak cucunya sekarang dapat kemerdekaan dan dapat tanah. Dan itu bukan satu jengkal, berhektar-hektar tanah mereka. Ya kan? Bahkan ada yang siap punya properti. Bahkan siap ada yang jadi developer. Kalau orang-orang dulu mindsetnya seperti itu, mengalah je lah kepada Belanda, pergi saja kita. Tak dapat satu jengkal pun kita tanah. Sama sekarang takkan dapat kita satu jengkal tanah. Jadi orang seperti ini apa sebenarnya ni? Orang yang seperti ini adalah orang-orang munafik. Orang munafik yang casingnya nampak Islam. Yang mulutnya membaca hadis, seakan-akan dia faham hadis, seakan-akan dia caring, peduli dengan sesama kaum muslimin, padahal sebenarnya dia benci dengan umat Islam, dia benci dengan akidah Islam, dan dia sebenarnya tak peduli dengan kaum muslimin. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menceritakan, di dalam surah An-Nisa Allah berfirman, alladzina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathum minallahi qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaikum wa namna'kum minal mu'minin. Ada orang yang menunggu saja. Orang yang menunggu. Menunggu apa? Kata Allah SWT, ada yang menunggu keadaan kaum muslimin. Fa in kana lakum fathum minallah, kalau orang mukmin itu mendapat kemenangan, mereka pun ikut bergembira. Kami ini orang yang siap berjuang bersama kalian, berjuang untuk memerdekakan ini, untuk membantu kalian. Tapi wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaikum wa namna'kum minal mu'minin. Kalau kemenangan itu berpihak kepada musuh, kepada orang kafir, dia kata apa? Dia katakan, kami juga yang membantu engkau, kami juga yang menolong engkau, kami juga yang memberikan kabar bagaimana strategi orang beriman memusuhi engkau. Jadi sebenarnya mudzabdzabina baina dzalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Mereka bukanlah daripada golongan orang kafir kali, dan juga bukan daripada golongan orang beriman. Maknanya dia munafik. Jadi orang-orang yang punya statement, kalau seandainya daripada nyawa orang mukmin itu terbuang, maka lebih baik pindah. Ini adalah orang munafik. Seterusnya jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, ada kategori manusia yang keempat. Ketika mendengar cerita Palestin ini, apa yang mereka buat?
Mereka nampak caring, mereka nampak simpati, empati kepada orang Palestin. Padahal sebenarnya mereka lebih simpati kepada kantong mereka sendiri. Apa yang mereka buat? Mereka kumpulkan dana. Ya dana, ya dana. Tahu ya dana, ya dana. Kumpulkan dana. Galang donasi untuk membantu saudara di Palestin. Tapi ketika dana itu sudah terkumpul, kemana larinya? Larinya belum tentu ke Palestin. Kalaupun sampai ke Palestin mungkin hanya 20%, 20%, 80% masuk ke dalam saku sendiri. Dibagi-bagi sama krunya. Engkau sekian, engkau sekian, engkau sekian, engkau sekian. Di depannya, dia seakan-akan caring kepada Palestin. Padahal dia bukan caring kepada Palestin. Dia caring kepada dapur dia sendiri. Oleh sebab itu, oknum-oknum seperti ini jemaah yang membuat umat Islam sekarang sudah mulai ragu untuk menyumbangkan hartanya ke Palestin. Betul tak? Kadang-kadang kalau kita menyumbang, kita pun dalam hati kita bertanya juga, agak-agaknya uang kita sampai tak? Jangankan jemaah, saya sendiri pun macam tu juga. Kalau saya nyumbang tu, dalam masa nyumbang tu, kira-kira sampai tak ke Palestin ya? Atau sampai ke kantong orang-orang yang kolek, yang kumpulkan dana ini. Karena manusia jemaah, kalau dengan uang sedikit boleh terjaga iman. Duit 1 juta, iman boleh tahan lagi. 2 juta, 5 juta, iman goyang sikit-sikit aja goyangnya. 10 juta, goyang menggigil. 100 juta cash di sini. Hilang tak iman? Hilang. Bohong kalau tak hilang. Orang statusnya ustaz pun boleh hilang. Ustaz, apa ni haram? Haram. Tapi ini ustaz, dia bukan letak di atas, letak di bawah sikit. Oh, ini ada khilaf di antara ulama. Ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan makruh. Oh, begitu ustaz ya. Dikasih lagi bawah. Oh, ini pun ada khilaf juga. Ada yang haram, makruh, ada yang mengatakan mubah. Mubah ni boleh. Oh, gitu. Ustaz pilih yang mana? Saya sebenarnya lebih warok. Kalau kita warok ni bagus kita kepada yang haram, lebih menjaga-jaga. Ini lagi ustaz tu. Tapi kalau mau pilih makruh pun boleh juga. Oh, pilih lagi. Mubah ajalah kata dia. Hilang iman jemaah, hilang. Orang yang mengumpulkan donasi tanya kepada dia, kalau imannya tak hilang, menggigil iman dia itu, menggigil iman dia. Tambah lagi ketika donasi sudah terkumpul, tiba-tiba dapurnya tak berasap. Tambah lagi istri, bang, dapur kita hari ini tak ada yang masak bang. Tak ada yang mau dimasak, bukan tak nak masak, tak ada yang dimasak. Pakailah sikit ni dulu. Kita kan amil. Tahu amil? Kita kan yang mengumpulkan dana ni, adalah upah kita ni. Tapi kurang untuk bayar uang sekolah anak. Ambillah dikit. Lama kelamaan hutang kita, potong. Lala sekali, itu satu orang. Ternyata geng dia pun buat seperti itu juga. Duit yang banyak, tertinggal sedikit. 20% inilah yang mungkin sampai ke sana. Lepas tu difoto, dikirimkan ke sosial media. Orang penyumbang, alhamdulillah, ternyata hartaku sampai kepada mereka. Padahal sampai kepada saku-saku oknum-oknum yang jahat. Jadi kalau ada oknum seperti ini, ingat, tiada satu sen pun, tak ada 1 rupiah pun uang yang masuk ke dalam perut kita daripada hasil yang tak betul, daripada hasil yang haram. Kata Nabi SAW, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru awlabih. Setiap daging yang tumbuh daripada hasil yang haram, maka neraka yang layak untuknya. Walaupun dia seorang ustaz, walaupun dia seorang yang digelar ulama, walaupun dia digelar seorang kiai, walaupun dia digelar seorang habib. Tapi kalau pendapatannya daripada yang haram, siap-siaplah. Cuma dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kategori yang keempat. Namun ada juga jemaah, kategori yang terakhir, yang kelima. Ada orang-orang
di mana kaum muslimin yang ketika dia mendengar saudaranya di Palestin dijajah, dia nampak seperti kalm, dia nampak seperti tenang, padahal hatinya gemuruh. Kenapa dia tenang? Karena dia tak tahu dia mau bantu pakai apa Palestin. Mau pakai senjata. Orang Israel ni senjatanya lengkap. Tapi walaupun lengkap jemaah, Allah cabut rasa berani daripada hati-hati mereka. Orang Israel ni penakut. Orang Israel penakut. Cuba perhatikan. Lelaki badan besar, senjata lengkap, lawan budak anak-anak kecil ni. Tanpa senjata. Penakut kan? Kalau lawan patutnya satu level. Aku ada senjata, engkau ada senjata. 1, 2, 3. Itu baru berani. Orang kalau mulakamah bertinju. Jemaah pernah tahu ada tak petinju yang namanya UFC? Bergulat tu UFC tu. Itu berat pun ditimbang sama. Kalau 150 kilo, 150 kilo. Tak boleh 150 kilo jadi dengan 70 kilo. Tak masuk. Baru adil, baru jantan. Tengok orang Yahudi, apa yang dibuat? Yahudi itu apa yang dibuat? Badan besar, senjata lengkap, tapi lawan anak kecil yang tak bersenjata, cuma hanya senjata batu sebesar ini. Kan penakut namanya. Jemaah, tapi senjata mereka lengkap. Senjata mereka lengkap. Orang Yahudi, sampai-sampai disebutkan di dalam hadis Nabi SAW, mereka ni takut mereka, bukan hanya di zaman sekarang, tapi dari atuk nenek moyang mereka pun juga dah takut. Disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Ma'idah, ketika datang perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel, masuklah kamu ke negeri Syam, iaitu negeri Palestin. Qala inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhula hatta yukhruju minha. Di sana ada kaum-kaum yang kuat, kami tak masuklah ke sana sampai kaum itu keluar daripada negeri itu. Tak berani berperang. Sampai dikatakan, fadhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Hai Musa, engkau pergilah dengan Tuhan kau sekali, perangi itu kaum tersebut. Nanti kalau dah menang, baru kita orang akan masuk. Lihat, penakutnya mereka. Ini disebutkan, dirakamkan oleh Allah dalam surah Al-Ma'idah. Dan rasa takut ini sampai hari ini, dan juga sampai hari kiamat. Casing mereka nampak berani jemaah. Casing mereka nampak berani kan? Kerana persenjataan mereka lengkap. Mereka disokong oleh Amerika dan British. Padahal hati mereka ada rasa takut. Nanti disebutkan di dalam hadis Nabi SAW, la taqumus sa'ah hatta yuqatilul muslimun al-yahud. Tidak akan berlakunya hari kiamat sampai nanti akan berlakunya perperangan antara orang Muslim dengan orang Yahud. Dan ini perang yang besar. Fayaqtuluhumul muslimun. Orang Muslim mengalahkan orang-orang Yahud. Hatta yaqtabi'al Yahud min wara'is syajar awil hajar. Sampai-sampai orang Yahudi itu bersembunyi di belakang pokok-pokok kayu, pohon-pohon, dan juga di belakang batu-batu. Dengan izin Allah, fayaqulul hajar aw syajar, maka batu dan pokok-pokok kayu itu, pohon-pohon itu berkata, ya Muslim, ya Abdullah, wahai Muslim, ya Abdullah, hadza yahudiyun min wara'i, hadza yahudiyun wara'i. Ini Yahudi di belakang aku ni. Ta'al faqtulhu. Akhirnya, sini engkau, bunuh dia. Tak ada tempat bersembunyi Yahudi. Lari mereka. Pergi sana, kayu berkata. Pergi sana, batu bercakap. Akhirnya apa? Tak ada tempat lari. Illa gharqad. Kecuali pokok gharqad. Fa innahu min syajaril yahud. Kerana gharqad itu adalah pohon Yahudi. Azan dulu.
Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nanti menjelang hari kiamat, Yahudi ini lari terbirit-birit kerana takut dengan orang Islam. Takut mereka. Dan mereka bersembunyi sampai di belakang batu, di belakang pokok kayu, dan pokok kayu batu itu pun berkata, "Hadza Yahudi khalfi. Ta'al faqtulhu." Datanglah sini wahai muslim, bunuh dia, kecuali pokok gharqad, pohon gharqad. Oleh sebab itulah berita ini sampai kepada mereka sehingga sekarang ini mereka berusaha untuk menanam pokok-pokok gharqad, pohon-pohon gharqad. Dan sebanyak-banyaknya mereka tanam. Kerana apa? Kerana mereka yakin juga dengan janji ini. Jemaah dikasihi oleh Allah SWT. Kenapa mereka yakin? Orang Yahudi ini percaya dengan Nabi Muhammad. Percaya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percaya. Bahkan mereka sendiri katakan, Allah sebutkan alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Nabi SAW seperti mana mereka mengenal anak mereka sendiri. Percaya mereka. Mereka kenal apa yang disampaikan Nabi Muhammad pasti betul. Cuma kenapa mereka tak beriman? Kerana baghyan bainahum, kerana dengki. Patutnya nabi-nabi itu dari Israel. Kenapa ini Nabi Muhammad ni dari orang bangsa Arab? Tak patut seperti ini. Akhirnya mereka menolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu juga rasa takut ini dari zaman Nabi Musa, zaman Nabi Muhammad, dan seterus juga Yahudi ini sampai kepada zaman Zionis Israel sekarang. Ustaz, tak boleh sebut Israel, sebut Yahudi. Ada orang ngomong macam tu kan? Boleh tak sebut Israel? Tak boleh sebut Israel, Ustaz. Hanya sebut Yahudi saja. Israel tu siapa? Gelar Nabi Yakub Israel. Jadi kalau kita tuduh Israel, maknanya
Kita menuduh Nabi Allah jahat. Sekarang saya mau tanya kepada jemaah. Kalau ada seandainya seorang pembunuh, penjahat, namanya Muhammad. Namanya Muhammad. Lalu pergi ke mahkamah. Hakim tanya, siapa pembunuh? Anu namanya. Kenapa? Tak boleh sebut nama Muhammad. Nanti kalau Muhammad, kita tuduh Nabi Muhammad. Nama memang sama. Tapi orangnya lain. Boleh faham maksud saya? Zionis Israel tak ada salah pun. Apa kita sebut dengan Israel? Kenapa kita takut sebut Israel? Oh, itu nama Nabi Yakub. Nama Yakub lain, nama Israel untuk Nabi Yakub lain. Ini Israel, ini lain pula. Ada orang nama Abdullah. Abdullah itu siapa? Ada nama orang Yusuf. Nabi Yusuf. Dan ada juga Yusuf, orang-orang biasa nama Yusuf. Ternyata Yusuf ini jahat. Adakah kita, Yusuf tak boleh disebut yang jahat ni Yusuf? Sebab kalau kita sebut nanti menghina nama Nabi. Begitu? Tak. Nabi Yusuf lain, yang jahat ini lain lagi. Tapi namanya tetap sama. Boleh faham semua? Jemaah dikasihi oleh Allah. Jadi kejahatan mereka ni bukan hanya zaman Nabi, bukan hanya sekarang, tapi dari zaman Nabi Musa, Nabi Muhammad SAW sampai hari ini. Kalau kita lihat kejahatan orang Israel, Zionis Israel kepada orang Palestin, tak perlu heran jemaah. Kenapa katakan tak perlu heran? Jangankan kepada orang Palestin, orang Arab, kepada sesama sendiri pun mereka membunuh. Jangankan kepada sesama mereka, Nabi-Nabi Allah pun mereka bunuh. Betul tak? Di dalam Al-Quran banyak disebutkan, وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Mereka membunuh Nabi-Nabi Allah tanpa kebenaran, tanpa alasan yang jelas. Nabi-Nabi Allah yang Allah utus kepada bangsa Yahudi, itu semuanya keturunan daripada Yahudi. Allah tak utus Nabi daripada suku lain, daripada bangsa lain untuk Yahudi, tak. Yahudi ni semuanya bangsa-bangsa orang Israel semua nabi-nabinya dari bangsa mereka sendiri. Bukan dari bangsa Arab, bukan dari Persia, memang dari bangsa mereka sendiri. Itu pun mereka bunuh. Kalau nabi saja mereka berani bunuh, apatah lagi yang bukan nabi, tak heran. Namun ada orang yang kategori yang kelima saya sebutkan tadi. Dia tahu dia tak ada kemampuan nak serang Yahudi Israel tu, dia tak punya kemampuan, senjata tak cukup. Akhirnya apa yang mereka buat? Di tengah malam mereka bersimpuh dan sujud di hadapan Allah. Dan orang-orang seperti ini menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala, berdoa di hadapan Allah, dan boleh jadi doanya itu diaminkan oleh malaikat dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh jadi banyaknya pertolongan Allah Subhanahu wa taala di Palestin sana. Untuk warga Palestin banyak pertolongan Allah, itu disebabkan doa-doa orang-orang yang nampaknya kalem, padahal dia selalu menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada orang yang kalem-kalem, seperti jemaah sini kan kalem-kalem nampaknya kan. Nampaknya biasa-biasa aja. Orang jos untuk membela Palestin, dia biasa-biasa aja. Tapi boleh jadi dia selalu menangis di hadapan Allah. Dan ini jauh lebih baik berbandingkan dengan orang yang berpura-pura peduli dengan Palestin, padahal hatinya tak peduli pun. Karena orang yang di depannya peduli, tapi di belakangnya sebenarnya tak peduli, ini merupakan orang-orang munafik. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun, jadi apa yang perlu kita siapkan untuk saudara kita di Palestin? Pertama, kita perlu untuk sokongan, perlu simpati, empati, nampakkan kepedulian kita untuk mereka. Jemaah, kalau seandainya ada orang yang ketabrak, lepas tu semuanya cuek, bapak tak tahu, biarlah. Apa rasa hati dia? Sedih kan? Ya, aku jatuh, aku kecelakaan, tak ada orang peduli. Cuma kalau semuanya memperhatikan, maka itu pun dah sebahagian obat untuk yang kemalangan tadi. Betul? Yang kedua, kalau kita punya dana, punya rezeki yang diberikan lebih oleh Allah Subhanahu wa taala, sedekahkanlah.
Kirimkan sedekah itu untuk warga-warga Palestin yang memerlukan. Kemana? Allahu alam, saya pun juga tak tahu. Sebab yang mengumpulkan donasi ini pun saya pun takut. Untuk rekomen orang pun saya takut. Hari ini kan banyak nih orang yang mengumpulkan donasi-donasi. Kalau ditanya, Ustaz percaya tak dengan orang tu? Allah alam. Saya tak berani jawab yes. Dan saya juga tak berani katakan no. Kalau saya katakan no, takutnya fitnah. Saya kalau katakan yes, mana tahu dia pengkhianat. Cuma kalau jemaah yakin ada satu instansi atau suatu lembaga yang mungkin amanah. Ada? Oh, dari Muhammadiyah ada? Oh, Masya Allah. Baguslah kalau ada dari Muhammadiyah yang sudah siapkan, yang siapkan satu, satu tabung untuk menggalang donasi untuk saudara kita di Palestin, itu bagus. Itu bagus. Jemaah, apa yang sudah kita sedekahkan, sebenarnya itulah hak kita. Itulah rezeki kita. Apa yang kita simpan dalam rekening kita, itu belum tentu rezeki kita. Boleh jadi itu rezeki hospital, rumah sakit. Boleh jadi itu rezeki orang lain, ya kan? Tapi apa yang sudah kita makan, apa yang sudah kita nikmati dan apa yang sudah kita sumbangkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka itulah sebenarnya harta yang kita simpan untuk diri kita. Dan yang terakhir jemaah dikasihi oleh Allah, apa yang kita siapkan untuk saudara kita, yang kita persembahkan untuk mereka, jangan lupa berdoa kepada Allah. Doa silahul mukmin, doa senjata orang mukmin. Kalau seandainya doa pun kedekut, doa ini pun masih bakhil, pelit juga tak mau doa, memang bukan manusia. Ini manusia setengah apa ni? Setengah syaitan. Manusia kalau bakhil, bakhil bukan hanya bakhil duit, doa pun dia bakhil, maka dia manusia setengah syaitan. Mungkin fizikalnya manusia, tetapi hatinya hati setan, kerana tak peduli dengan sesama kaum muslimin. Mudah-mudahan jemaah dikasihi oleh Allah, dengan kuliah atau kajian yang singkat ini, semoga memberikan keinsafan juga kepada kita dan juga menambah rasa syukur kepada kita akan nikmat kemerdekaan dan keamanan. Alhamdulillah kita merdeka. Alhamdulillah kita aman. Bayangkan kalau negara ini berkonflik, bergejolak seperti mana negara-negara Arab yang konflik. Mungkin tak tahulah, entah boleh entah tidak kita solat berjemaah di sini. Entah boleh entah tidak kita duduk dalam majlis ilmu kali ini. Tapi alhamdulillah negara ini aman, negeri ini aman. Walaupun ada konflik di antara para menteri dan ahli politik, itu biasalah konflik-konflik kecil, tapi taklah sampai tumpahkan darah seperti mana saudara-saudara kita di sana di Palestin. Dan mudah-mudahan dengan rasa syukur kita pada Allah, tingkatkan iman kita kepada Allah, takwa kita kepada Allah. Sebab Nabi SAW kata, Allah berfirman, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Kalau ahli kampung, satu negeri, satu negara beriman dan bertakwa kepada Allah, takut kepada Allah, kami bukakan keberkatan dari langit dan bumi. Tetapi barang siapa yang mendustakan, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Dan barang siapa yang mendustakan, yang derhaka pada Allah dan Rasulnya, maka Allah akan binasakan mereka disebabkan apa yang mereka buat. Allahu ta'ala a'lam bishawab. Ada pertanyaan? Jihad angkat senjata. Ustaz, apa hukumnya kita secara pribadi pergi ke Palestin, bawa senjata, perangi orang Israel? Apa hukumnya dalam Islam? Kita kalau mau datang ke sana, harus siap bekal dan juga mental. Mental kita ni bukan macam mental Palestin. Mental Palestin itu mental baja. Mental kita ni mental kerupuk. Kena air sedikit, hancur. Betul? Kita dengar bedil pun mungkin terkejut. Tahu tak petasan? Petasan, merecun tu. Dengar merecun pun terkejut.
Ini bom betul-betul yang dengar. Jadi perlu mental. Dan kemudian perlu dana. Dana yang cukup dan persenjataan yang cukup. Lalu bolehkah kalau seorang dia pergi secara peribadi? Jawabannya tak. Dia kena pergi dengan dipimpin oleh amir, oleh pemimpin yang itu juga dah disetujui oleh mana-mana negara. Kerana apa? Kerana dia akan boleh menimbulkan fitnah. Bayangkan jemaah kalau seandainya ada satu orang Indonesia pergi ke Israel sana, perang, dibomnya orang Israel. Pas ditengok ternyata paspor Indonesia. Apa tak orang Indonesia jadi buruk satu negara Indonesia? Betul tak? Satu negara Indonesia jadi buruk. Oh, ternyata teroris satu Indonesia ni. Ni ada paspor dia. Sebab paspornya anti bom. Paspor tu jemaah, walaupun dari kertas anti bom. Cuba perhatikan. Setiap acara penangkapan teroris, rumah terbakar, tapi paspornya masih utuh. Itu saya katakan paspor ni sakti ternyata. Kuat. Pernah tak tengok orang yang tangkap teroris kan? Bayangkan kalau seandainya paspor ketika dilihat, ternyata paspor tersebut adalah paspor Indonesia. Jadi siapa yang buruk namanya? Indonesia. Dan jadi apa masalahnya? Boleh jadi dia akan minta sekutu-sekutunya untuk menyerang Indonesia. Dan berapa banyak lagi korban yang akan besar. Tetapi kalau sudah diperintahkan oleh amir, oleh raja, oleh presiden, dan sudah disusun dengan metode yang bagus, dan disusun dengan sistem yang bagus oleh pemerintah, dan diizinkan oleh pemerintah untuk pergi, sila, pergilah. Tetapi kalau hanya setakat untuk relawan menyalurkan bantuan-bantuan, insya-Allah ini tak mengapa. Boleh faham? Relawan kita kumpulkan donasi, kemudian ada satu kumpulan, contoh dari Muhammadiyah, dibuat utusan ada beberapa 10 orang pergi ke sana untuk menyalurkan makanan-makanan, perubatan, maka ini tak masalah. Tapi kalau untuk berperang, yang boleh melibatkan nyawa, ini perlu ada izin yang resmi. Allah Ta'ala alam. Ada pertanyaan lagi? Tak ada? Maksudnya? Soalannya, di mana di Palestin itu ada orang Islam dan ada juga non-Muslim. Apakah yang dibunuh itu orang Islam saja atau orang non-Muslim juga terbunuh? Kalau bom jatuh ke suatu tempat, siapa yang di bawah itu mati. Bom tak pilih-pilih. Bom tak pilih-pilih. Oh, engkau non-Muslim, pergi sana-sana, aku akan pindah ke sini. Tus, tak. Siapa yang di bawahnya Islam dan Muslim, besar, kecil, orang tua, laki, perempuan, mati. Binatang pun mati sana. Itulah keadaan di sana. Siapa yang di bawah, kalau seandainya memang ada orang non-Muslim, mati juga. Jadi mereka tak pilih-pilih. Tapi apapun keadaan, walaupun dia non-Muslim sendiri pun yang terbunuh, kita tak boleh bertutup mata. Seperti mana yang saya sebutkan di awal tadi. Kalaupun orang non-Muslim yang tertindas, orang non-Muslim pun yang tak bersalah dibunuh, ini dalam Islam tak dibenarkan. Tak diizinkan. Kata Nabi SAW, man qatala mu'ahadan lam yarah raihatal jannah. Siapa yang membunuh, menumpahkan darah seorang kafir, kafir itu adalah kafir yang membuat perjanjian damai dengan orang Islam, dia tak mengacau orang Islam, lalu kita tumpahkan darahnya, maka orang yang menumpahkan darahnya tak mencium baunya surga. Dan kita juga tak benarkan ada kezaliman, penjajahan ke atas bumi, walaupun bumi tersebut, negeri tersebut bukan non-Muslim. Kita tak benarkan seperti itu. Jadi sama saja, walaupun Islam yang meninggal, walaupun non-Muslim yang meninggal, maka orang yang membom ini termasuk adalah orang teroris. Jadi orang Israel adalah teroris. Tapi orang Israel ni dia selalu play victim, terplay victim. Dia merasa diri yang jadi mangsa. Dia yang buat, dia merasa yang jadi mangsa. Sama dengan orang tumbuk orang lain, dia tumbuk orang lain, dia yang menangis. Boleh faham? Orang tak kacau dia tumbuk orang,
dia yang menangis. Lepas itu dikatakan dia pukul saya, padahal dia yang mula tumbuk orang lain. Orang Palestin, orang Israel yang pertama menjajah, tiba-tiba dia diusir, dia pula merasa ini tanah kami. Jadi dia play victim. Allah Ta'ala alam. Ada pertanyaan lagi? Ini sampai pukul berapa nih? Sampai pukul 11? Kalau pukul 11 nanti semangat, berangkat kita semua besok pagi. Jadi yang ditangkap tuh memang nggak ada orang Islam ditangkapnya. Orang Palestin tangkap Israel atau Israel tangkap Palestin? Tangkap orang Palestin. Iya. Jadi kan dia banyak ditangkap di penjara. Atau memang nggak ada orang non-Muslim yang tangkapnya. Oke, ini pertanyaannya lanjutan dari pertanyaan yang tadi. Kalau tadi, adakah yang dibunuh itu hanya orang Islam atau orang non-Muslim pun juga tetap dibunuh juga? Sekarang ini tak sampai membunuh, sama ditangkap. Kalau ditangkap, adakah hanya orang Islam saja yang ditangkap atau orang non-Muslim yang ditangkap? Setahu saya daripada info-info yang kawan-kawan saya berikan, yang saya katakan tadi, saya 10 tahun dengan guru saya orang Palestin, supervisor saya orang Palestin, supervisor ni dosen pembimbing, kawan-kawan senior itu, dia katakan majoriti yang ditangkap adalah orang Islam. Majoriti yang ditangkap adalah orang Islam. Kenapa? Kenapa ditangkap? Ya karena menerobos Al-Aqsa tadi. Mereka ingin menguasakan Quds tu. Mereka mau ngambil itu semuanya lagi supaya berada di pangkuan Islam. Itulah yang jadi masalah. Adapun orang non-Muslim tak pernah pula saya dapat berita kata dia. Dia sendiri pun mengatakan la arif. Saya pun tak tahu, kata dia. Kalau orang Palestin pun tak tahu, apalagi saya bukan orang Palestin kan? Allah. Cuma majoriti yang kita tahu adalah orang Islam yang dibunuh dan dizalimi oleh mereka. Habis? Okey. Ada lagi? Adakah doa-doa khusus untuk orang Palestin? Sebenarnya, doa khusus untuk orang Palestin adalah tidak ada disebutkan dalam Al-Quran ataupun hadis yang sahih. Kalau doa khusus itu maknanya ada dari Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Kalau tak ada dari Al-Quran dan hadis, maknanya tak ada doa khusus. Karena tak ada doa khusus, bolehlah doa dengan bahasa Jawa, boleh doa-doa pakai bahasa Melayu, boleh bahasa Bangkinang, bahasa Ocu, boleh guna bahasa Inggeris, bahasa semut pun kalau kita pandai boleh. Dan susunan doa tersebut ikut kita. Maka jemaah kalau solat di Masjidil Haram, ketika orang imam Masjidil Haram berdoa untuk negara Palestin, untuk Masjidil Aqsa, pasti doanya berbeza dengan imam di Masjid Nabawi. Pasti akan beza dengan imam di Kuwait. Pasti akan beza. Cuba perhatikan. Doanya lain-lain, tapi tujuannya satu, supaya minta Masjidil Aqsa dimerdekakan dan kembali ke pangkuan Islam. Supaya orang Palestin yang dizalimi itu selamat. Itu saja tujuannya. Walaupun ayatnya lain-lain, walaupun teksnya lain-lain, tapi tujuannya sama. Jadi doa khusus dari Al-Quran dan hadis memang tidak akan ada dan tidak akan dijumpai. Allahu a'lam. Okey. Jemaah dikasihi oleh Allah, ini soalan yang sebenarnya menyedihkan. Bagaimana seorang wanita yang ingin diperkosa, yang ingin kehormatannya diganggu, dicabut oleh tentara Israel, akhirnya kerana dia takut diperkosa, akhirnya dia bunuh diri sendiri. Boleh tak bunuh diri? Tak boleh. Haram bunuh diri. Tapi melawan orang Israel ketika mau diperkosa, apabila dia mati, maka mati syahid. Boleh faham? Bukan hanya orang Israel saja. Andaikan contoh, orang Melayu dengan orang Melayu. Orang Melayu dengan orang Melayu. Orang Melayu ni mau
diperkosa oleh orang Melayu juga. Kalau dia bunuh diri sendiri, berdosa, masuk neraka. Kalau dia lawan yang ingin memperkosa dia, ternyata ketika dia melawan itu terbunuh, maka dia mati syahid. Dalam Islam, orang yang mempertahankan marwah dia, mempertahankan kehormatan dia, maka apabila dia mati syahid. Mempertahankan harta dia, agama dia hifdzuddin, menjaga agama, kemudian hifdzun nafs, menjaga diri, kemudian hifdzul akal, menjaga akal, kemudian hifdzul mal, menjaga harta, dan kemudian hifdzun nasl, menjaga keturunan. Oleh sebab itu dalam Islam, kalau seandainya ibu-ibu yang mengandung, kemudian sudah 7 bulan atau sudah beberapa bulan dah, belum melahirkan lagi, mungkin baru 4 atau 5 bulan gitu, ternyata dia pergi ke dokter, kata dokter, kandungan kamu bermasalah. Kalau kau pertahankan kandungan kau, nanti kamu akan kalau tak ibu meninggal atau anak meninggal atau dua-duanya meninggal. Maka ketika itu dalam Islam boleh menggugurkan kandungan. Untuk ibu itu saja, bukan untuk semuanya. Masuk dalam kaedah ad-daruratu tubihul mahdzurat. Perkara yang darurat membolehkan yang hukum asalnya tak boleh. Kerana apa? Kerana menjaga nafs, menjaga diri. Begitu juga dengan wanita yang ingin diperkosa tadi, ingin menjaga diri, maka dia bunuh tentara Israel. Maka ketika itu tak ada masalah. Dan kalau seandainya dia terbunuh, maka dia mati syahid. Tapi kalau dia kerana tak mampu, kerana takut, maka dia bunuh diri sendiri, maka dia tetap akan masuk neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana pernah juga berlaku di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika terjadinya peperangan, salah seorang sahabat mengatakan si fulan masuk dalam surga, Kata Nabi sallam, tak, huwa finnar, dia dalam neraka. Sahabat yang bertanya, kenapa? Kerana ketika tadi itu tubuh badannya luka. Kalau dia bersabar, dia mati, masuk surga, mati syahid. Ternyata kerana dia tak tahan dengan sakitnya, dia bunuh diri, masuk neraka. Boleh faham? Allah Ta'ala alam bisawab. Masya Allah. Sedih saya dengar begini. Bagaimana seorang wanita yang mengandung disebabkan diperkosa orang Palestin tadilah kita cerita tentang Palestin. Seorang wanita Palestin yang diperkosa oleh tentara Israel yang kejam, teroris ini, kemudian diperkosa, lepas itu dia mengandung. Karena dia tak mau mengandung anak Yahudi, lalu dia gugurkan kandungan tersebut. Ingat, menggugurkan kandungan hukum asalnya adalah haram. Tetapi ada beberapa sebab yang membolehkan. Kalau seandainya sebenarnya menggugurkan kandungan ini berlaku khilaf juga di antara para ulama. Ada ulama yang mengatakan kalau belum cukup ditiupkan ruh, berarti 4 bulan. 3 bulan. 40 kali 3 berapa? 40 kali 3 berapa? 3 bulan 10 hari. Okey, kalau cukup 3 bulan, sebelum 3 bulan atau 2 bulan setengah, 2 bulan, lepas tu dia menggugurkan, maka sebagian ulama membolehkan. Namun sebagian ulama, dan ini majoriti ulama ni, majoriti ulama membolehkan. Tapi kalau seandainya lebih daripada sudah ditiupkan roh, maka diharamkan. Allahu alam. Ustaz, boleh tak menggugurkan anak haram? Sebenarnya bukan anak tu yang haram, emaknya yang haram. Mak bapak tu yang haram. Anak tu mana pula haram? Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Setiap anak dilahirkan dalam keadaan fitrah suci. Hatta anak Yahudi pun suci. Anak Yahudi pun suci.
Tapi fa'abawahu, ibu bapaknya lah jadi masalah dia. Okey, boleh tak kalau seandainya orang tu, maaf lah, berzina cerita ni, dia berzina. Lepas tu dia mengandung. Adakah boleh digugurkan? Tak boleh. Tapi malu. Buik tak malu pula. Yang bunuh diri siap-siap aja di neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang mati kerana bunuh diri, kalau dia mati mencucuk diri atau pakai pisau, maka di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala, maka hukumannya dia akan cucuk badan dia sendiri sampai Allah suruh berhenti. Kalau seandainya dia mati kerana terjun dari atas ke bawah, maka nanti hukuman gitu, naik atas terjun lagi sampai Allah izinkan untuk berhenti. Allah alam. Tapi kita mohonlah pada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan negara kita diberikan kekal keamanannya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, agar anak cucu kita menjadi orang yang aman, tak ada jadi konflik di masa yang akan datang. Dan mudah-mudahan segala yang makruh, segala sesuatu yang kita benci, yang kita takutkan, dijauhi daripada diri kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan saudara kita di Palestin dan di seluruh kaum muslimin di seluruh dunia. Dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kekuatan kepada para mujahidin, kepada orang Palestin yang mempertahankan negara mereka. Mereka bukanlah teroris. Mereka bukan teroris. Mereka adalah para pejuang yang mempertahankan negara mereka. Kalau mereka itu teroris, maka atuk nenek kita pun juga teroris. Kenapa? Karena dulu atuk kita mempertahankan negara ini. Tak, mereka bukan teroris. Mereka mempertahankan negara mereka. Mudah-mudahan Allah tolong mereka dan mudah-mudahan Allah selamatkan orang-orang Palestin. Mudah-mudahan Allah kembalikan Masjidil Aqsa ke pangkuan kaum muslimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Itu saja yang boleh saya kongsikan pada malam ini. Ada betul datang dari Allah, silap salah itu berpunca daripada kebodohan dan kejahilan saya sendiri. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.